buongiorno buongiorno buona domenica è un pezzo che non facciamo un vlog sono stata un po incasenata ci ha avuto un pochino da fare questa settimana e quindi nulla niente vlog mi rendo presentabile e sono da voi sigla a me manco macacato di pezza è proprio budellone manco macacato di pezza è arrivata chicca subito è brigante e come sei te brigante e come sei te brigante manco macacato a me puzzoloso prezzi ne haurassi perché se lei è brigante io son pronta vi faccio vedere l'outfit veloce veloce va appoggio qua allora ho messo questo questo consiglio questo completino di asos e già questa magliettina così grandina e poi c'è la connellina pantalone sotto che è bella bella anche vedete è fresco un tessuto ora non so come come si chiama questo tessuto dovrei guardare trucco così che dite vi piaccio ci sentiamo nel corso della mattinata sempre carica io mi ginocchio che dolore io sono sempre carica ragazzi sempre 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 questa si chiude ora siete un po' impenuola ecco qua allora oh my god mi sono messo anche la nuova da pezza e pischiera però ovvio ce la faremo ok devo prendere la macchina ah che bella giornata di sole chicca sembra un'indianina ciao siamo arrivati ecco a posto guardate il pomodoro di Lallo grosso che è mamma che bello che bello guardate la faccia siamo arrivati ciao patina ciao patina che fa? mi le prende il piacere che le ciabatte è lì si la vuoi la seggiolina Emily? la vuoi la seggiolina Emily? eh Emily? la vuoi la tua seggiolina? si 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 ma me lo dici babbo che cosa c'ha amore? la? la barba c'ha babbo? che c'ha? che c'ha babbo amore? dopo lo ritrovai ai bimbi che va a montecino e giusto che c'ha babbo? la barba? ne mette un euro per dolce eh? ho mangiato un po' di cipolla? eh lei le cipolle ma vi rendete conto ragazzi? le cipolle guardate qua che c'è vediamo a vedere cosa c'è qua guardate il pomodoro di lallo quant'è bello guardate che spettacolo che non c'è non mi ha tanti sa è polposo è una bella polpa poi lì vai tanto c'è anche il latte poi che cosa c'è andiamo a vedere le cipolle di lallo le stocchini patate niammi niam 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 lasagne per loro e lasagne per me c'è una salsina melanzane fagioli niammi niam buon appetito allora lasagne no io no lasagne e perché mangi quelle e non le lasagne? io ho le mie di lasagne niam sono buone ti piacciono anche a te salsina con i funghi da mettere sulla ciccia fagiolini fagiolini cotti nì fiasco cotti nel fiasco nì fiasco che vuole dire? io non lo so ma qui se non sei pieno sei saldo ecco io guardo anche un spicchio la ciccina le patatine niam niam questa è la salsina verde Emily che ti danno amore? mangia la patatina le cipolle ti danno amore a mangiare mannazia nonno nonno vada per l'anfondo l'ha mangiata frutta niammi niam è la frutta niammi niam niammi niam niammi niammi uuuuuh infatti se l'ho messo la carne non mi è venuto sbiadito sopra il gatto niammi niammi eh vedi che è brutta non mi sa abbastanza no? credi ci l'ho messo poco? no non mi sa la carne le case vedete è fiorita là questa pianta grassa guardate che bella che bella che bella vero? eh? guardate quanto è bella Sì e dopo mi devo mettere a ristallare anche tutte Ma di quelle che puzzano poi Gelato Non è di quelle che non puzzano Brigante No per l'amor di Dio Ma rimettemelo là Dopo se lo finisci Un braccio sui dai E da grandi Il vento guarda a me proprio mi distrupa Non è buonissimo Era sfondata tutto Sì Una risarella Poi gli ha preso Ora proprio gli ha preso una risarella Vero? Ma davvero? Ma davvero? Una risarella Tieni Il prosciuttino Ma nonno Emily che fa? Taglia l'erba? Lady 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 Che fa nonno Meme? Taglia l'erba Emily Eh? Mangi il cascio Mangi il cascino Questo è buono Eh Buono sì Vai Mezza per una Allora guarda Uno spicchietto lo do a lei No no io non lo voglio Ce l'ho a casa Ma se non è buono Eh si asciugherà piano piano Betty lo gratti in pezzettino al cane Non lo buttassi via No no Facci qua ragazze In macchina si sta tornando Verso Abbadia E stasera si Si asce un pochino Degli amici Con la Con la piccolina Uh che sole c'è ora E ci sentiamo Nel corso della serata Ma dov'è l'amore mio? Ma dov'è che l'amore veloce? Eh? Dove? Vieni qua dai Vieni Ti fa due cocche Eh? Ora se non ci facciamo le cocche No è vero? Eh? Vieni qua Leo Vieni qua Che vorrei Vieni? Oh mamma Mi culone Amore Mi cattone Culone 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 Amore mio Amore mio Amore mio Amore Sei il mio Tebrano Tebrano Ciao amore Ciao Pandoro Ciao Ciao amore Ciao amore Sotto solo Sotto solo e poi niente sistemo un attimino le cosine mi ha dato la mia mamma do da mangiare prima i gattini perché la brisola è su brì che ha da fa è vero amore vabbè dai ci sentiamo dopo che vuoi di questo coso che mi è venuto ma qua ci va pronti pronti pronto pronto Pio eh si prendi le chiavi allora pronta per uscire sembro leccata da una mucca però va bene uguale allora questo lo devo mi devo ricordarti chi è chi è che suona oh cascava giù tutto allora chi è che suona spegne la luce ciao papolino e dove te lo sei fatta la bua amore ti dillo qui ne dino anche di quando te due no è l'anfilato così nel mezzo all'armato ci c'è ci c'è andiamo dove vai eh nell'elefantone oh che bella oh che bella baby no lì lì vai lì nell'elefante non si lescide ciao ciao eh vai nella tigre nella tigre che bella guarda qua qua nella tigre allora mettila dove sei andata nella carrozza nella carrozza di cenerentola emily emily ciao ciao nella carrozza di cenerentola che bella che sei nella carrozza di cenerentola ran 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 nella carrozza di cenerentola ciao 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 prendi l'ancollo ciao la nonna è qui emily emily ciao amore senti lì come piange emily emily ciao amore vieni a città con la paletta beccaglielo intorno magari la patata non lo vado volosa casa ragazzi allora e io la giornata questa seratina insieme questa giornatina insieme vi voglio salutare che fatica naturalmente mettetemi un pollicino in su e e condividete i miei video solo così possiamo far crescere il canale